Paithakni choba, last fight hinwi sawi tongo, last fight. Do or die, korenge ya morenge. Paithakni jorao tupha thwinai, chapha siyanai tupha painai hinwi chini bubagra je sawi tongmani. Bono chwng kuthuk khe uansuk laiya. Tini chwng kwbangma uansugwi naikha khe, chini communist sorkar, CPM sorkar kwbangmano khaiwi phailaikha, 25 bosor continue lagatar 25 bosor. Aphuru chini Tiprasarok toktharjago, bwtharjago, gari bai sukhum bwtharjago, hai kheno chwng 2018 o chwngno paltai hwnwi. O yakni yoklaino. O government phai phai tei kisisa de chini kungthai barani Tiprasarokni develop phaino. Tei kisisa de chini Tiprasarokni yok samung phaino hwnwi chwngno paltai hwnwi joto rwlaikha. Kwchak kurmung, kwkhwrang hwnlailiya joto swlai laikhnai hwnwi. Uansukmani chwngno paltai hwnwi 2018 o BJP IPFT sorkar tonglaikha. Phiya ba BJP IPFT sorkar tongmani yagulo chwng 2019 8 January kokjaba sinang sio takhuro bukhuro. Uddesho Tipra Mothani naharmung o dophano, o chini Tripuri dophano bahai khe survival rwnai, bahai khe kusung kusung chini politically chini yago chwng odhikar nanai. O dopha, jekunu jati, jekunu dopha, o prithibi sakao thangwi tongmani, existence wngwi tongmani hingkhe yago political power nango. Tini o sei o dopha, o hani nok thangwi tongphano, o Tripuri dopha, o Tripura hani indigenous wngwi tongphano, chini yago political rights kwrwi, chini yago politically odhikar kwrwi kha, hani bang tini chwng kubun dophani thani o chwng ottachar khlaijago, butharjagwi tongo, gang rape khlaijak tongo continuously, jekunu party phaithwng, CPM tongphuru bo butharjagwi kuno chini thani justice maya, Congress government phaiwi bo nwng justice maya khanai, tini BJP government phaiwi bo chwng justice maya, chwng justice ni bagwi jeswk phano nwng chwrwi khokdi. Hai phano nini je justice ni voice, nini khorang chwrwimani, boni kuno nini justification nini bagwi kwrwi. O regional ni president, tini sini meeting khlainani phainai rok, sini Tipra Mothano jara chajaknai rok, ba jara oro bebsa khai tongnai, jara sini Tipra Mothano chajakya kho, sini thansano chajakya kho, jara BJP khai tongnai, jara CPM khai tongnai, chini mic nokhora khai tongnai, puila apni sono Christmas, tring, bosor kwtal, agam, subesa yakarwi, tini kisu apni subesa no kok sanani chesta khainai. Ghotona kahai se, chini por por duijon apni subesa no bistar twi alochona khaikha. Chwng ma sinai, chwng tini tamni bagwi chini bubagra thansa hinwi slogan ni tongkha. O ma sinai, tamni bagwi chini bubagra 186 tabo chini raja, chini Maharaj, bo rajniti khai nangya, kintu tabo chini dophani bagwi, chini odhikarni bagwi, chini hani bagwi, bo tabo chini thansa no nini slogan ni tongkha. O jaga se chwng tabuk yongla serkai hai, chini bororok tabuk porjonto se party no torjagwi tongo. Tabuk porjonto se CPM, kebo BJP, kebo Congress, kebo IPFT no torjagwi tonglaio. Kebo patal kanya no torjagwi tonglaio. Omo chwng sana nai tini sini 72 bosor sudu rajniti, rajniti, rajniti khlaijamang, khlaijamang. Chini borok tabuk o jaga sogwi tongo. Tini dophano kolok khe lama, omo tini bwswk bosor o lama, tabuk bo kuno pisi kwrwi. Kintu naina jodi Agartala, naina Wanji elaka o, prottekti kuna, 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 kuna joto pis lama. Kintu chini para elaka o khe tamo khe pis kwrwi. Chini para elaka o tamo khe twi kaham kwrwi. Omono rajniti chwngno 72 bosor thwngkha. Bono poriborton khainani bagwi se chini bubagra thansa hwno. Omo se chwng ma businai. E thansa no swbainani bagwi tabuk bortomani je sorkar, bortomani je BJP IPFT je sorkar, Borok sorojontro, se sorojontro khai tongo. Chwng ma buchinai, e BJP dol 42 mas kaithaka tabuk borok sorkar phaimani. Chini Kolongka elaka o, chini Kila elaka o, borok tamo khaikha? Chini borokni bagwi twma khaikha BJP sorok? E BJP sorkar chini Kila o twma khaikha? O elaka twma khaikha? Khoroksa phano chakri? Chini siklarok khoroksa phano chakri da mankha? Karon borok 249 ta istihar, borok vision document. Tamo tongmani? Oro borok swijak tongmani. E Kila elaka o, e Kolongka elaka o, prottekta siklarokno, prottekta bwrwirokno mobile rwnai. BJP saka ble, vote age. Nogo habwi, aphuru bo twma bo, bwswk pori, ni BA pass khaikho, nini bwskango ni mobile manai. Jara pori yang saka ni, nwng nogo twma to, no chwng smartphone kotor kotor rwnai. Biyang thaka tabuk? Smartphone biyang thaka? A jara abo tongnai rokno, chini bwrwi rokno, jara porinai rokno, cycle magna rwnai. College porjonto. Biyang thaka tabuk? Kaisa phano je borok samani kaisa phano kok nai, kaisa phano batpar. E batpar dol. Jara tini oro BJP khai tongnai. Aphasano onurodh khe sanai. Tini ni sini amra kisa wansugwi naidi. Karon onek bosor rajniti bai chwng thwngjakma thwngjakma chini borok kwlwgwi tongkha. E BJP teibo marakto. E BJP chini borokni bagwi teibo marakto. Karon aphasano nirbachon age onek saka nogor nogor rojgar rwnai, lama kaham rwnai, twi kaham kha rwnai, obono dore ko. Karon sadharon chini bororok jara kheto khainai, salmane porjonto se Rampadon sorojontro khaiwi sadok porjonto riyagwi tongo. Omo de BJP, omo de sorkar, sabka saath sabka bikas, omo bujo bikas se khaikha ble. Omo hai bororokno, omo hai dolrokno chini elaka elaka o chwng situation ma khainai, boni bagwi chwng thansa manwnai. Boni bagwi chwng chini thansa bubagra sao. Ma businai? E BJP dol chwng ma sirinai. Karon ita chwng salaikha 19 tarik, November mas 19 tarik Rajmela o je bwrwi rape wngmani chini bukhukjwk. Bo soba saida mano aphasano. Tongmole, nwngno neta kotorma, mondol ni secretary, mato BJP ni boro neta. Nwng ta power o sorkar tongo, nini MLA Rampada tongo. Nwng to bichar se naisidi, kintu bichar se naini abo. Bichar naiya se case norok phaio. Omo de dol, omo de BJP. Ni BJP dol khai se, nini odhikar ni kok saimaya. Nijini odhikar kok saimaya. Dophani kok saimaya ka. Tamani nwng ta BJP khai tong? Tamani BJP khaina chwng? O to jodi dophani kok saimaya khe, bono se swngma sinai. O elaka BJP khaina aphasano onurodh. Nongni dolni MLA Ashish Das Surma Kamalpurni. BJP khaio hwnwi si takulo nung paikha. Karon o elakani BJP sa amsa sinal ni. Apno song BJP ni MLA Ashish. Nini o BJP khaioi, nini o BJP sorkar to phaioi, nini kok saimaya. Nwng chakri masa song rimaya, rasta kaham khaimaya, twi kaham khanimaya, twmani BJP khainai? Twmani BJP khainai? Boni bagwi tini o elaka o tamo BJP khai tongnai. Jara buddhijibi, borok kaham, aphasano onurodh. Tini simi wansugwi naidi. Tini simi wansugwi naidi. So 72 bosor rajniti khaikha. 12 hote 13 jona mukhyamantri se Tripura rajyo swngchar kha. Chini bukung bara koijon mukhyamantri chakha? Khali Dosoroth Deb. Khali Dosoroth Deb kisa ma chakha. 5 bosor. Aboro sothik bhabe chalok maya. Boni pore Kumud no chwng 40 hote 50 bosor vote laikha, wansano 12 jona, 13 jona mukhyamantri charwkha. Tamo chini bubagra sao, sudu chini odhikar ni bagwi, ani bagwi, ani hani bagwi, nini odhikar ni bagwi, ni chini next generation ni bagwi, tamo waisa thansa khaio. Chini 2023 o last fight o chwng thansa wnglai sinai. Adi boni pore tei se bo nwng jang ma nwng ladi. Karon chwng tamo waisa ani odhikar ni bagwi, ani dopha ni bagwi, nijini odhikar ni bagwi je chwng vote thaisa ma lainai bole. O jaga chwng sorojontro. O jaga chwng sorojontro. Kirijagwi tongkha, kirijagwi tabuk. BJP IPFT saimankha, 2023 o ekta bo seat manwi bono kun jaga o kabo kwrwikha, prottekta jaga fail wngnai. Karon chini Bagma elaka same, Bagma elaka o ta BJP tin tukra, char tukra wngjak. Baksa khe Sudip Rai Barmani dol bo. Baksa khe Joy Kishore ni dol. Baksa khe nini Rampada ni dol. Baksa khe Ramani dol. BJP se dol bangma se saimaliya. Khe khe baksa madhyamik pass, 9 pass khaiwi kwbangma TC nokol khaitwi. Borok khe ba Tripura ni basinda, khe ba Kolkata ni basinda, khe khe ba Meghalaya ni basinda, khe khe ba Nagaland ni basinda. Omo hai khaiwi kagoj khaiwi borok detention camp o chojak tongmabo borok submit khaiwi borok yok thangbaiwi. Chini Assamese rok buka, chwng haino nokthai bumung kwrwi, kheto kagoj kwrwi, mungsa document kwrwi, bo hai hwnkhe no tak detention camp o chojak tongbaikha. Hani bangwi tak ustogi bathakjak. Same, bo hai kheno chini Tripura o bo NRC choli khaino omo hai wngnai. Borok ni swkang tei officer, DM, SDM thung. Chini sobani nokphang, tasara tini o panda o phai sok phaijak. Chini Tipra Motha Killa Block Committee ni Secretary chini Krishna Saran sir, Udoy sir, tei bo chini loge sok phaijak, loge rojak chini Rayabari IS ni Chairman Juboraj sir, tei bo tongo o SB Nagar ni Regional Committee ni borom gwnang President chini sir, tasara bises khai tini o Kolomkai kami ni jara takhuk bukhuk rok bises khai kwchangmani besi tini kwchang se kwchang kukhuna. Ang aswk kaslwi double double twi sa no kwchangmani marak tong tongkha, keni rok to chwng le chair se aswk ma nirok le ha o si. Tei bo kwchang kuknai hi kami o chini Killa area o jotono baksa wnglaibai sinai hwnwi holaimani. Haphano chwng khe sai thangnai ba, nirok khe khali khwnanai si ba, karon chwng jotoni kaisa memory power tongo. 4 GB, 3 GB, tak to 4 GB kisa unnoto jug. Chini bo haini kisa brain kisa unnoto jug wngbai hano. Agini bura rok khe teibo GB kom. Besi bokhorogo buddhi bo narwk maya, aswk bo chak maya. Hai hwnwi no asa khainai, eto je chini sir sok kaha kaha kok saka thik no, hapha memory ni bo kisu jaga tongmani nango. Eke asa khai memory rok pun sipai bai khna, tei besi bujoknani nangliya. Tobe khe kisu sa jaga jodi tongkhe aro kisu share khailai sinai ta. Kok omo haino, chwng je tini 8ta si buma nai tongkha, sar 7ta bututwi chwng nok khibiwi, bises khai chini bukhuk srok, chini jubok rok, jebabe oro thanda, kuno sakao bebosta khaijakya, siyari kho kho achogwi je kok khwnalai tongo, omo bwsa tete ya. Onek birat wansokjaknai bata, o birat kotorma kaisa wansokmung jotoni bwkhao tabok hala hwnwi chini regional president boni khub chesta, boni twi dulmung baino tini swk jora twi chwng tabok 8ta bunai laha chini panda cholai tongo. Tabok chini je bortoman sorkar BJP IPFT sorkar tongnai, borok double engine tongnai, borok sano tabok swk jora borok roi narwk maliya tei borokno thangpai bai khamung nogo jotono. Dur aswk kwdwk khwna maliya hwnwi ta. Kintu tak phano jora rwi je soijo khaiwi je khwnai tongo, ektai no message joto chwng bubagrano hajago haisi. Oro ang Killani president ano hajago haiya, chwng bubagrano hajago, boni nahormung kaha, chwng khe sudo bubagra le masa sing khe ba thung jaga to cover khai maya ble. Chini 587 khan village committee tongo, aro to joto jaga bubagra thangani bo sombhob ya, thubo thang maya. Sa chwng kisa kisa phano bono jora rwlainai hwnwi chwng ma phailai mansi. Main chini bwskango le bubagra se. O bubagra kwrwi hinkhe chwng chini borokno tabok swk jora buthubo khai maya, roi bo narwk maya. Hinkhe chwng tabok chini o Kolomkai kamini joto takhuk bukhuk srok bo haino chwng wansok lainai, joto bo wansokjakno. Ani sai swkang chwng koyek jona chini leader kaha kaha rok kok sakha, onekta buchijaknai kok sai khwna rokha. Chwng kwdwkma buini tolao kwlai laijak. Baksa Bonde Matrom, Bharat Mata Ki Jai, Inklab Jindabad hinglai kha bole chwng. Juta chawi hinglai kha. Musuk gari bai tilangjagwi waisa Udaipur, Agartala, Khumulwng tilang laijago. O meeting paikha, election paikha, borok montri wngkha chwng o pandao mai chalaimani one time bebohar khailaima hai. Mai chabai khe chwng urao buthu khe khibi roi bole thik hai chwng tabok wngwi tongo. O one time hai chwngno borok bebohar khai. Vote somai khe kaka, dada, kwmwi, BJP o vote rwdi ko, CPM o vote rwdi ko, bwskango lama kahama ble, nwng ek number tiyasar manai ble nini bwsa, nok si nini ek number, badeu, badeu. Kintu vote pai pai kha hwnkhe khobor sa kwrwi kha. Hachal ma khe nono nugo khe katai kharnai bo. Omo ano sanai la ta, thur haya khe nwng lai thang khe bo yang swtwi ma hai khe ba ungklogo tongo. Ar tabuk chini bortoman MLA, bono joto no je dige thangnai phone si je phano sajak. Emon babe busy, emon babe bo busy wng tongkha. Sadharon MLA o Killa elakani no kok rojak tongo, kok romani tongo. Kwdwkma CPM sorkar chalokha thik nw. Borok jai wngliya. Jebabe chini borok kungthai bara twi kaha, lama kaha, current, chakri bakri, rubber bagan mawani kok maliya. Borokno mas mas lai lai sinai hwnwi ekta je slogan borokni montro toi phaikha, cholo paltai. O cholo paltai emon babe favorite wngkha, jemon Parmita Reang je koyekta rwchapmung boni khub popular tongya de bana. Tulung tulung emon babe boni prochar wng thangkha, wajwi sasi Udaipur town sasi tulung tulung rw. Picnic phaibo haino tulung tulung wansa sano rw. Emon babe favor wng thangkha. Thik temoni babe no cholo paltai 2018 emon babe jotoni bwkhao nangjak kha. Ar CPM kwdwkma 25 bosor chalokha, borok jai wngliya. Cholo paltai hinwi, o bwsa tete usuk usuk sano pukhri o watwi somoi abo cholo paltai bakhlai. Riksa chaloknai rok sano riksa chalok twtwi bo lengma siya. Cholo paltai hi bising bising rwchawi chalok tongo. Gari o cholo paltai, cha dogano cholo paltai. Emon babe montro chwngno bisingo khiklai rokha joto i ari omole tabok le bejwa. CPM 25 bosor chalogwi mungsa khaimaliya, je asa tongmani khaiya haiya kisu khaikha, aba je wngma sing khaimaliya. Omole teisa khanai na hwnwi je borokni vision document. Karon kaisa sorkar, kaisa party budo thangani khe kisu borokno kok ma sao. Nono hai rwnai, hai rwnai ma bade ta. Kintu BJP rok emon babe borokni vision document no bij gwnang jar dai rokha. O modu prothomo sakhe si chakri gwnang rokno chwng sorkar phaila hwnkhe prothom cabinet boithok montri sobha o no nirokno saptom beton commission rosinai hwnkhe ba emon babe ani dada sano master CPM ni dalal. Bekreng swbai rwnai hwnwi se Biswabandhu BJP ni MLA. Ramprasad Pal, CPM ni kobor dol. Ari, nirok BJP phaiwi bosoro 50,000 chwrairokno chakri nawani kok masa sasi naliya khe ba nirokni logle sa tongsinai bo. Hai CPM ni sorkar romani phan sinai na ble. Omo hai khe borok tabok wngkha kaisa sa kok nang rwmaya, chwraino smartphone rwnai hwnmani rwmaya. College porinai rokno phano rosinai hin borok hwlaimani. Bo bo swkang si pai mananai voucher principal ni oro joma rok khe ma sinai hin salai borok. Joto chwng hai bikra khangra kwrwini sakthari bwsano wok tok pung phalwi college phwrwnglaimani. Mobile kaisa manai karon tak ba jomana badal gaya hwmai Hindi tong ble swlaijak kha mobile sara tak phuro pore naisa si mobile no si lekha ma pore si corona cholo paltai ni bobo hai rugi sa si pal tongjak. Hingke ba o chwrai college first year, second year rok mobile paiwi nokni wok tok puno paiwi paikha. Principal ni olo line joma rwni thangkha, tak porjonto masa smartphone maya. Beiman. Bisasghatok, o dalali BJP, hai kheno chwngno thungo. 50,000 chakri masa sano kwrwi. Bura rokno 2000 bata rwnai, samani tabok chini kolong kai hai. Sombobo dongro phano chini Joy Kishore Babu, chini MLA Rampodo Babu. Phai khe se bura rokno borok taha twma khai dugan aswk dang no khe chuchu. Bai tongbo kaha kaha bura bata rok le tabo bwswk mana ba singlai. Ge bura ba kwbwi sable biyang asu tabo kisisa aige 500 tongmani 200 barai 700 maka. Usuk de. Omo nwng cha nungma sa sing ya ble. BJP phai khe 2000 rwnai. Joy Kishore Babu, o CPM ni aige tongnai. Hai BJP thang philang kha. O chini MLA, mukhyamantri ronai hujaknai, sila sila hingnai, bo hai song khe ba bura borok rok ba. 2000 manai khe ba joto lub wngkha ble. Asu, o se asok gra sidi ulta bo si bura rok si cha khai ma rok bisi borok no. Ha 2000 manai khe beiman khai kha ble. Bo si tabok tei 1 bosor sa si kwrwi kha bo election. Kwma saka bura he se hingma liya, latha sum se hingma tongmai si. Aadhaar card thulaiyo, bank account thulai langma le goti si kwrwi kha MLA ni nok khaksa bosta kwplwng. Beiman. Are, nwng chakri rok ba beton bare bwrwi de chakri offer kwtal joma ma ro tumo. Are nwng ronai khe CDPO office o nini aro Aadhaar card bo tongo. Bank account bo tong ble aro bare roi siko tani le bare, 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 bare Aadhaar card, bank account thumlaiyani dorkar. Nono phudok mani ya de.